Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Ora semadi hita sude. Tapuk kama par minggu ata ima di minggu Septuagesima. Martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata sian buku D nomor 27 ayat sada sahatu ayat tulu.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadian atu mopa langit dohot tanoon. Amin. Ai dokonon na doaka suru-suruanna taringot tuho, asa dijaga ho di aka dalanmu sudena, sai tangat-tanganon nasida doho asa unang tartutu pakmu tu batu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di idaho nagogo domu tsunami, saitalu dohami dibahen alani galenami, dibaheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di Minggu Sabtu gesima, sian patik parjolo sahat tu paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di Bagasan Aek na di Toru ni Tano, yang gotung gabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma parbadian ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pena mangebati hutam. Aidina ono marido di topa debata, langit dohot tanoon, laut dohot nasanai sina. Dungi, maradian doibana diari papituhoni, dibahen ido umbaen na dipasu-pasu debata Jahoba, ardi paradianana jala diparbadiai. Ima sahatna,
atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tatepoti madosata di hadapan itu hatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan namangarsakod dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor seahon laho manggotapon nasa dosa. Dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu. Jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabige mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songono dohatan Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan naloja ala nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu masih anau.
Aina labok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai labok do augaku jala neang do dohot nahu porsanakku hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu Septuagesima imasian Yesaya 50 alu ayat sada sahatu ayat siaa margati sori mahita majaha. Mangasa gogo mah hojo-jou unang paotak pagiar ma soaram songon sarune jala pabotohon tubang soku pangalaosan di nasida dohot tu pinoparni si Jakob dosa nasida. Saya dilui nasida doau nian ari-ari, jala dia mohon parbinotoan ni akka dalakku. Hira bangso na manggulahon hati gorang, jala nasodung tumadikon uhung ni debatana. Lam dipangi donasida muse sianau akka hubung ahati gorang. Jalan dia mohon hajo jonok di bata. Ninna do, puasa tung marpuasa hami. Hapedang di idaho, upasipal hami daging nami. Hapedang dipardulihon roham. Idama, diari perpuasa omuna apala disima disubut hamu rohamu jala disosak-sosak hamu do pangulamuna. Idama marpuasa pehamu asa mabain beda dohot pasalisian hut mangstapi mangasahamu dostong ni botohon. Unang dati hamu marpuasa soong nuai. Aidang terbahen sahat seorang muna tubanua gijang. Tung perpuasa onna tar halomon ahumai sadari diosit jolmai rohana dipatuki uluna songon arung marpaehan di hori dohot di sirabun tung perpuasa mai guaran jala ari lomo ni rohani Jahoba Daudo perpuasaan na uhalomohon Arhari akka ihot ni majahaton. Palua akka taling meluga, jala palua halak na nirupa, jala ropuhi nasa auga. Da odo, molo dipanguli roham, rotim tu halak na male. Jala ditogion ho tu jabum halak na dangol,
dohot panak karnakar molo didaho halak na marsai mara gabe dia bitiho ibana jala dang martabuni ho maradopon sibukmu. Jadi tepuma bicar hati romu songon buha siang hari jala hatok martubur hati sarommu jala mardalan di dolom hati geronmu hamuliau ni Jahoba manipuli siang puli. Rap mahita majaha dungi jauh-jauh maho jadi alusan ni Jahoba maho molo angguk-angguk ko dabe donon nama ijama iso doa molo dipaholang hosian ketongan pangampau tudu di jari-jari dohot makuling hajahap martua ma nama nangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidak maha porseota songon nahina tidak kon ni dongata saha porseo di sadok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imanan itu buhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia ando orang soaubuan ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mengulu di hari patoluhon na manai tu surgo lauhudul tu siamen ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibanam pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea diton di perbadia jala adong sadahuria na badia
Kuria hatopannya Kristen akan abadia. Dohot disasan dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sogo daging dihalak naung mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom, horas madihita saluhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 5 Februari 2020 tolu. Pertanyaan Week, Rabu 8 Februari 2020 tolu dohot Kamis sia Februari 2020 tolu. Patu pauta ma pertanyaan Week di Wikta B5. Hari Rabu pukul 10 siawib sada Wik Rawamangun sada di bagas ni keluarga Togap Simangusong Boru Simarmata Jalan Anggrek nomor 20 Rawamangun Jakarta Timur. 2. Wik Cipinang di bagas ni keluarga Sintua Marnala Pasaribu Boru Manalu Jalan Perikani Tolu nomor 70 onom RT 10 Tolu RW Tolu Kelurahan Cipinang Jakarta Timur. Tolu Wik Kampung Ambon di bagas ni keluarga Sintua Martua El Panjaitan Boru Purba Jalan Kayu Tolu nomor 14 Jakarta Timur. Kamis pukul 10 siawib sada Wik balap sepeda di bagas ni keluarga Sintua Nyonya Safrianto Sitompul Ronaida Boru Simatupang Jalan Kayu Jati 5 RT 10 Sada RW 5 nomor 10 Pitu Rawamangun Jakarta Timur. 2. Wik Duren Sawit di bagas ni keluarga Sintua Nyonya B Sianturi Dupik Boru Simanjuntak Jalan Taruna nomor 50 Pondok Bambu Jakarta Timur. Asa diganu pertanyaan dilaporhon Sintua ma sada parjamita 2 liturgis tolu ruas namandohoti pertanyaan ama ina naposo bawa naposo boru tu sekretariat ni Huriata. Doa pagi hari Sabtu 10 sada Februari 2020 tolu pukul 5.30 WIB Seksi Sending HKBP Rawamangun, patu pahon ibadah doa pagi di Garejata. Pinangido sude parhalado, dohot ruas ni Huriata, asa mandohoti partanyangani. Seksi Sending, patu pa pelayanan di akar ruas ni Huriata, nanaing ditangyakon jala berdiskusi. Ruas ni Huriata asa pasahaton informasi marhite Sintua Wiknabe tu Seksi Sending. Pandidion Nabadia Minggu Sadarion 5 Februari 2020 tolu di parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Pandidion Tudak Danak torop ni dadana namanjalo Pandidion Pitu Halak opat bawa tolu borua. Aksi donor darah Minggu Sadarion 5 Februari 2020 tolu pukul siawib maringanan di ruang Timoteus Don Lukas di Patupado donor darah aka syarat dohot hatotuon boima dijaha di harotas tikting. Ruas Natamba Minggu Sadarion 5 Februari 2020 tolu tajalo do gabe ruas Natamba imah sada keluarga Mikael Mulia Lambok Sibarani, Citra Nur Cahaya Boru Pardede, Rosian HKBP Godung Resort Laguboti, alamat Jalan Bojana Tirta Onom Blok B nomor 2 Pisangan Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya. 2. Keluarga Nalom Maruli Tua Siregar, Dea Noverla Boru Manihuruk, Rosian HKBP Resort Kanaan
Dalu-Dalu Riau, alamat Jalan Pisangan Baru 2, nomor 6, Jakarta Timur, Wik Pisangan, Gading Raya. Tuatama nama sumasuna sida, gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di jolo ni tuhata. Sermon seksi musik. Seksi musik Dewan Marturia, patupan sermon hari Jumat, 10 Februari 2020 tolu, pukul 10 siawib, maringanan di gereja. Sude aka pengurus seksi musik, pemandu lagu, organis, pianis, worship leader, pemusik ibadah pukul 10 tolu wib, dohot operator multimedia asa roman dohoti sermoni. Ruhut Parmahanion Pamisangon, Mamuka Minggu Sadarion 5 Februari 2020 tolu, Kristin Borusi Tompul Sianwik Kayu Jati Sunan Giri, Ona Ruhut Parmahanion Pamisangon, ala mangalausi pati papituhoni. Tikting Naing Marbagas, Tikting Parjolo, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Yan Bernard Nahampun, ruas ni HKBP Resort Bandung Barat, anak ni Amata Eripin Nahampun, tubuh ni Inata Parliana Boru Lumbanturuan, Dohot Orwana, Koresi Juliana Magdalena Borusiahan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Putih Kaving Polri, Boru ni Amata IF Antonius Siahan, tubuh ni Inata Ratnawati Boru Panggabean, pamasumasuon hari Sabtu 25 Februari 2020 tolu di gereja HKBP Resort Bandung Barat. Tikting Paduahon, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Weli Simanjuntak, ruas ni HKBP Sangata Resort Sangata Kalimantan Timur, anak ni Amata Manahan Simanjuntak, tubuh ni Inata Ruslan Borusaragi, Dohot Orwana, Dr. Gigi Yesi Anita Borusianipar, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Putih Kavling Polri, Boru ni Amata Insinyur James Arifin Sianipar, tubuh ni Inata Sintua Suryati Maria Boruna Pitupulu, pamasumasuon hari Sabtu 10 Februari 2020 tolu di gereja HKBP Sangata Resort Sangata Kalimantan Timur. Tuhatama nama sumasuna sida gabe parsaripion nadinggan di tonga-tongata tarlumobima di jolo ni tuhata. Pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKBP Ramangun Manjalo penerimaan guru sekolah minggu. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 5 Februari sahat 31 Maret 2020 tolu. Syarat dohot hatot tuon boima dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pilihan dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di goarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat eh. Jehovah, si padame jolma.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Selamat pagi. Ada sukacita? Horas. Naga beturpuk dihita imasian buku ni Jakobus bindusada mamukasian ayat 22 1 ayat 25. Songonon maridok. Alai gabe si ulaon hatai mahamu. Unak kolan pananginangi akan apa ototohon dirina. Ai pananginangi dihatai anggo so diulahon tudos mai tuhalak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina dungi lao ma ibana gabedang di botobe rupana. Alai nama mereng torus tubagasan haluaon nasun denggani jalamian disi imana martua marhite sian pangulaon nai. Anggo so pananginangi nama kalupakon si ula-ulaon ni tahe ibana. Ido sahana. Hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Las rohaku molo martik yau di jamonom manogoton. Gudang kia dua kana tua-tualan siaon. Saya sehat mahamu, saya gajang mau murmuna. Turpukon dang nabaru taboto. Cujot dohita mambege. Manang manjaha. Taringot tu namangulahon hatan di debata. Bagi Jakobus daksae holan namanjaha dohot nama nangihon hata ni debata. Itu tidak cukup. Ditekankan di bagasan turpukon halak naporsea ikon gabe pelaku firman nadenggan. Godang dohita nama lo di bagasan hata ni debata. Apalagi molonga hira-hira aktif di persekutuan doa, Pitor jago do tangan namar songo-songonon. Hape subang do hita mabay tangan songonon tu halak. Ale molonga aktif ibana tidak ada lagi yang pantang. Semua dilakukan hanya demi kepuasan menyampaikan firman. Saya sangat setuju dengan firman ini. Firman itu bukan hanya untuk didengar. Dang nagabe formalitas hita rotu garejaun hola manangi hon hatani debata. Hape mulak lewat sia garejaun saat ijabu ngamar badai dot amata, ngamar badai dot inata. Ngamar badai dot akayana kota. Dak taboto be ahama firman Tuhani. Ido nadidok digambar songon namar sormin kita. Sudah donaki kita marsormin inang tikineng tu gereja asa songon na rapido sanggulona te asa pas manon lipstiki unangan satu son mau lodang marsormin kan tujuannya supaya kita menjadi percaya diri mau lo cantik relatif doi kita marsormin asa adong percaya diri bah ngarapi au borhat mau alai dung salpu sormini dang boy behita mambayak konsongon dia mabohitan waingon. Mulau boy bereng alana adong dope di layar nih. Lapatanna kita harus membangun iman dengan benar. Unang salah meletakkan firman Tuhan dalam kehidupan. Iya do, ujaha sada ilustrasi taringo tu hoda.
Biasanya molo godang hoda di dolok sanggula teh. Jadi adong ama-ama terlalu rohaniawan dia. Memelihara kuda, diajarin kudanya ini dengan kata-kata firman Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Molo didok puji Tuhan, mardalan ma hodaon. Molo didok haleluya, berhenti. Jadi alanga lelengon di pagoda-godang hoda naon naing dilatih ma. Sehari dilatih, boy dilatih. Atong molo songoni hubua majo mangalatih tu tobing-tobingan inna mandokon dolok-dolokan. Jadi mardalan maibana asa songona kencang lari ni hodaon ala nama nanjak do didok mah puji Tuhan mardalan mah puji Tuhan semakin kuat matong. HP ala ni terus didokon ibana puji Tuhan gabe songona sodong keimbangan ni hodai HP nganaing masuk imana tu jurang. Teridoko mah haleluya berhenti matong hodai. HP ala nilas ni rohani ibana malua ibana sian parmaraan masuk jurang terdangi sadari ibana teridoko di bana mah puji Tuhan HP nggak masuk muselonong mah dohot hodanai. Ahama maksudnya ilustrasion. Unang pajago-jago hita merangkai kata-kata firman Tuhan. Kalau kita sendiri tidak bisa melakukannya. Godang do hita nasi songoni. Jala godang do siak kita namalo menghakimi. Tanpa mengintrospeksi diri. HP diturpukon firman Tuhan itu bisa menjadi penyegar. Firman Tuhan itu bisa menjadi pangapulion. Firman Tuhan itu bisa menjadi penguatan. Firman Tuhan itu bisa menjadi berkat yang luar biasa. Molo taringot tu teoritis malobedo hita saluhuna. Dang tikina martiori. Molo marsahit hamu songonondo oma obatna ondo obatna. Tidak ada sakit yang bisa sembuh kalau tidak diri kita sendiri yang menyembuhkan. 50% sian nasa sahit nadong di pamatakta hita do na pamalupon. 25% obat. 25% tangiang. Bukan tangiang 90%. Berdoa kita kalau kita sendiri tidak yakin, kalau kita sendiri tidak berusaha untuk sembuh, dang ngadong lapatana. Alay hita molo ngamar sahit. Cengeng na luar biasa. Daku boto ka amat tahu nete. Biasa bapak-bapak kalau sakit cengeng betul ini. Mudah-mudahan yang ada di ruangan ini tidak ya. Molo ngamar sahit tita olo do pa buah-buahon tu halak. Hape sebisa mungkin marpuaso nakin didok di epistel tay. Dak pola boto ni halak kita na sedang marpuasa. Dak pola boto ni halak na godang pergumulat ta. Jadilah selalu jemaat yang STH. Dak pola kami badita STH, mu pe STH selalu tampil happy. Alana marhite siani nunga mulai hita panguluhon hata ni debata. Unang gabe tong kosong nyaring bunyinya. Malo berkata-kata alay daktarida di bagasan pangulahon na. Ta introspeksi diri mahita. Nunga 3 tahun kita gabe jemaat ni HKBP Romangun. Ta suku madirita. Apa yang sudah saya lakukan buat Tuhan melalui gereja saya. Alana molo mangulahon hatane debata salah satu adalah melakukan kebaikan tanpa terpaksa. Melakukan kebaikan tidak disuruh orang. Alai tubuh ma sian rohana sadiri. Alana dijelaskan di dalam 1 Korintus 10 tolu ayat 1 bahwa bukti pelaku firman adalah hidup di bagasan holong.
Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing. Nang pegodang aka talenta na tamilikin waingon, ay maragam do aka talenta ta. Adong namalo menjaga diri parsip. Adong namalo nang pe lucu songon dia dang mekel. Adong ma namalo marpidato. Adong namalo marende. Godang do hamalo ota. Adong namalo martukang. Adong namalo manggoreng kembang loyang, ya kan? Marasig do sude taletata. Alai. Dang adong gunana talenta tai molo dak talehan tu godang jolma tu halak. Artinya nggak ada gunanya kita memiliki itu sendiri, harus kita berikan. Sarupa dohot lidi. Lidi molo sada do dang merguna, paling dipakai untuk bungkus lontong. Ale molo godang do lidi di pasada, boido payason na kotor. Molo marsada hita, marhite-hite talenta tanah godangi, boido hita membersihkan nasa hajahaton di bagasan, huria nang di bagasan ngoluta. Molo didok menangi honhatan di debata, itu adalah kesempatan yang luar biasa. Apalagi itu aka ruas na di bagasan parsahiton waing na boi holansian live streaming mandohoti kebaktian. Ale molo marsaur ibana dengan dot hatan di debata, itu akan menghidupkan semangat. Itu akan menumbuhkan haporsiaon ibana dot dengan. Ai haporsiaon ro sian pendengaran. Mendengar firman Tuhan. Selebihnya kita yang merenungkannya sama seperti pemazmur merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam, ya. Kalau direnungkan berarti ada niat untuk melakukan. Alai molo songon gambaran nadong di Lukas 5 lapani taringo tu jenis-jenis tano adong maboni disaburhon di tano na berbatu satokin do mangolu ngapitor mate adong maboni dilempar homatu tano na gabe dalani halak gabe di pijaki ma gabe mate madang bertumbuh adong ma jenis tanah subur ale godang si hukupuna apa duri tanaman durinya banyak jadi tumbuh ibana alai lebih tumbuh tanaman duri ini mengikat dari bawah sehingga dia tidak bisa subur. Adong mah jenis tanah napau paton subur menghasilkan 100 kali lipat. Nah dia do hitaon. Gambaran na tano na dilempar tu batu-batuan ditangihon do hatari di batas satokin. Alai pitor lupa. Tanah yang diinjak-injak orang sebagai jalan. Boni ditaburhon. Begitu kita dengar firman Tuhan, masuk kiri keluar kanan. Yang ketiga, tanah yang subur alai godang tumbuhan durina, imahita. Saya naing do hita jonok tu Tuhan. Alai alani kehidupan duri ini selalu kita khawatir, tidak makan, khawatir dengan keuangan, khawatir dengan masa depan, khawatir dengan ini, khawatir dengan itu, khawatir takut dengan sakit dan macam segalanya. Akhirnya tidak bisa membuat kita menjadi tumbuh menjadi orang yang beriman dengan benar. Jenis tanah yang keempat, apakah kita bisa? Begitu firman Tuhan kita dengar, kita akan membanyak membawa orang. Molo di tahun-tahun di 3 tahun nasalpu,
dicanangkan di Departemen Marturia, Buan Sadanari. Sonari dang Buan Sadanari. Sebanyak-banyaknya kita bawa orang kepada Tuhan. Gak ada ruginya, karena kita bukan hanya menjadi orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan, tetapi kita juga menjadi pelaku firman. Pelaku firman melakukan kebaikan tidak dengan terpaksa, tapi dengan hati yang luar biasa. Adong sada survei penelitian sian kemampuan ni sesahalak memahami sesuatu memiliki tingkatan mendengar 30%, melihat 40%, tindakan dengan melakukan atau memperagakannya 60%. Demikian orang percaya tidak cukup hanya dengan mendengar. Apalagi molo adong sada kasus satu masalah. Di dokon inang siadui ho songonon. Bah, ikokonan non di bana, upai manon di bana. Iko ku berbari bana enak. Dang bui si songoni. Mola dong hata. Tasukun. Tohodo di doko kosong ono tuau. Aise mandokon inata siadu. Dang adok kudokon. Berarti naingi pabada. Bada. Ale molo natikos ido. Audo mandokoni bose dokoko. Ido asa unang pasomboku ho. Di bagasan nama nguluan. Dako lako nama mora. Gurang jual mana mamora. Misalnya, alai salah satu adalah memperjelas, tidak bulat-bulat mempercayai. Taringo tuhatan debata, sebagai pendeta saya juga tidak memaksakan kita untuk gampang mengerti, karena firman Tuhan itu tidak mudah dimengerti. Tapi kita mencoba untuk berlaku dengan apa yang dikatakan di bagasan hatani debata. Karena firman Tuhan adalah satu kepastian. Untuk memastikannya, kita harus mendengarkannya, merenungkannya, dan mempraktekannya di dalam kehidupan sehari-hari. Dengan kata lain, masuk kita ke dalam hidup praksis. Hidup halak naporsia, digohi, sinar, sinondang, sian hatani debata. Kita harus merasa bahagia dengan firman Tuhan. Kita harus benar-benar percaya bahwa firman Tuhan sangat menguatkan. Sipata molo marjamita sahalak parjamita. Olo dohona jamita na tuhita au jutjutu molo hubegi aka parjamita hona tuau torhuamit toma. Alana memang hidup ini perlu perenungan yang dalam. Kita tidak hanya takut dengan apapun. Lihatlah di awal Januari Bapak Jokowi mengatakan bahwa tahun 2023 kita akan memasuki krisis global. 3 hari yang lalu tampil lagi di televisi mengatakan bahwa ekonomi kita sampai sekarang masih normal-normal saja. Kenapa kita harus takut? Dalam hidup Kristen tidak ada krisis. Karena apa? Basado Tuhani. Tuhan kita kaya. Kenapa kita harus takut krisis? Akan terjadi krismon. Oh, itu bagi orang lain. Tapi bagi saya yang hidup dalam Kristus, krismon adalah Kristus monang. Kita menangkan Kristus di bagasan ngoluta marhite hatani debata. Asabui hita sudah gabe pemberita firman. Alana molo memberitakan firman dan ikon sian langgatanun. Boido sian bahasa, parsaoran nadenggan, boido sian pelayanan, sian pangurupiota tu akadongan. Halak na porsia di debata. Ikon godang do mangulahon nasa kebaikan tanpa pamrih. Didok di bagasan terpukon bahwa ibadah yang murni adalah ibadah yang tidak bercacat.
Jangan sia-siakan kehadiran kita datang ke gereja ini karena menyimpan sakit hati kepada orang lain, karena menyimpan hosom tu akadongan. Mula kita sian gerejaon, tahapusom mai, talupahon mai, walaupun memang tidak segampang seperti membalikan telapak tangan untuk memaafkan orang yang sudah menyakiti kita. Tetapi bagaimana kita belajar? Kita belajar bahwa kebaktian itu bukan hanya berdoa, jongjong, menangihon patik, jongjong, menjaha epistel, mandok hata porsi undangi. Itu seperti ritual biasa. Alai bagi Yakobus ison, ibadah yang tidak bercacat adalah saat seseorang itu menjaga mulut, jamu. Mengekang mulut dari kata-kata yang tidak baik, yang tidak berkenan tu debata. Jalabui mempersembahkan ngolunai, asabui menopang orang lain. Pernah enggak kita berkorban untuk orang lain? Apakah sebaliknya? Berbahagia dohita ala madabu dongan tu pangunjunan. Tuani mak asa diboto ibana adong songoni. Amang inang, kita tidak mengingini akayana kota boruta lari sian hapor siaon, lari sian aka ulaun najahat. Molotung tabege aka RPP, gereja harus bertindak dengan orang-orang yang melanggar hukum. Alai, molonunga madabu sada anak, apakah kita harus mengata-ngatai orang tuanya? Percuma orang tuanya pendeta, percuma orang tuanya sintua, percuma orang tuanya evangelis, percuma orang tuanya aktif di gereja, punguan ina, punguan ama. Tidak bisa. Dan semudah itu kita menghakimi orang. Yang bersangkutan juga bergumul dengan persoalan anaknya. Jadi jangan kita tambahkan lagi pusing kepalanya, karena tidak ada kita yang mau anak kita lari dari hal-hal yang buruk. Tidak mau kita semua anak kita ini tidak setia kepada Tuhannya. Tetapi kalau pada kenyataannya itu terjadi, bantulah orang tuanya itu. Paling tidak kita dapat menjadi teman untuk berdoa menguatkan dia. Itu langkah sedikit, ya, langkah yang kecil untuk berbuat. Jangan pitor murah-murah kita menghakimi. Ima, alani doringga somar minggu, ala sohea homar minggu, tidak. Apapun kesalahan dia, Tuhan aja yang menghakimi. Tuhan saja yang menghukum dia. Asatari dahatane debatai tahangoluhon. Supaya kita menjadi terang di tengah-tengah kegelapan. Asabui hatane debatai benar-benar membuat kita menjadi kuat. Saat saya susah, saat saya bertubi-tubi dapat persoalan yang tidak selesai satu datang, kita akan buka 1 Korintus 10 ayat 13. Ingat itu bahwa sebesar apapun penderitaan, persoalan, pencobaan itu tidak akan pernah melebihi kemampuan kita. Kenapa? Tuhan tahu, sanggup kau Herlina, biar banyak aku bikin supaya aku uji kau setia enggak, kau tetap melayani aku apa kau tinggalkan aku misalnya. Kalau kita merasa tidak yakin dengan langkah kita, buka Mazmur 37 ayat 5. Serahkanlah segala hidupmu kepada Tuhan dan percayalah maka Tuhan akan bertindak. Oh, itu ayat yang sangat luar biasa. Firman Tuhan ini menghidupkan kita. Firman Tuhan ini menguatkan kita. Firman Tuhan ini menjadikan kita orang-orang yang tangguh dalam percaya. Tidak perlu kuantitas. Yang perlu bagi Tuhan adalah kualitas. Jangan kuantitas kita hitung. Saya tidak pernah absen ke gereja. Dia absen terus. Oh, di sini saya bolong tidak ke gereja. Enggak penting kuantitas jumlah kau berapa kali ke gereja, itu tidak penting. Berapa kali kau datang ke gereja, kualitas imanmu bagaimana, itu yang diharapkan Tuhan.
Kalau kita mendengar firman Tuhan, ikut tarida do nang di kualitas nih pambahenata. Supaya jangan sia-sia hata di debatan nata tangihon. Alei saat dijabon non ngapitor marbadai musehita. Saat dijabu musia non ngamuruk-muruk, terjadi mak piring terbang. Dak pola sampai si songoni. Mulailah kita sekarang ini untuk mengorom diri. Mengekang mulut untuk mengatakan yang tidak baik. Biarlah firman itu dapat hidup, biarlah firman itu dapat kita mengerti, karena firman sangat menguatkan kita. Karena firman sangat membuat kita terhibur, karena firman juga bisa menjadi penghiburan buat setiap orang yang berduka. Karena sehabis hujan ada pelangi. Di balik pelangi itu semua duka cita akan diganti dengan sukacita. Apapun yang kita rasakan sekarang ini kesulitan, yakin dengan firman ini, Tuhan akan bertindak. Serahkanlah seluruhnya kepada Tuhan dan percayalah, maka Tuhan akan bertindak. Itu yang paling luar biasa. Molotung nagodang PA paru kilon rotu hita bertubi-tubi unak pola mabiar. Jaha hita masada Korintus 10 ayat 10 tolu ya teh. Karena seberat apapun penderitaan yang datang kepada kita itu tidak akan pernah melebihi asal margogo hita unang murah-murah mandele. Jangan putus asa, jangan pitor manikot alani dang sanggup menyelesaikan. Tuhan itu sangat luar biasa. Basado Tuhani dakya marpogo sita alani tuhatta. Ganop minggu tatang nyakon lehon madihami si panganon si ganop ari. Ada kita yang kelaparan? Tidak, bersyukurlah. Bersukacitalah atas pemberian Tuhan. Jadilah pelaku-pelaku firman, bukan pembahas firman Tuhan, tetapi tidak sebagai pelaku firman. Supaya kita tidak menjadi tong kosong nyaring bunyinya. Semakin kita kenal Tuhan seperti padi semakin merunduk. Semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin paham dengan firman Tuhan, kita akan merendahkan diri dan kita mampu mengekang mulut kita dan hanya kelihatan di dalam tubuh kita bahwa Tuhan kita luar biasa. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan, alani kebaikan Tuhan mampu menciptakan kebahagiaan bagi orang percaya. Karena orang bahagia adalah orang yang tahu bersyukur dan bersukacita atas kebaikan Tuhan. Alani Tuhan, pasu-pasu mahami, asabui hami memelihara ngulu namion tidak bercacat sampai kedatangan Tuhan kedua kali. Asa ibadah namion Tuhan, ibadah yang benar-benar mengajak kami laho pahusor-husor hatami. Asa unang gabe tong kosong nyaring bunyinya hami saluhuna. Alai mampu kami para raton barita nauli marhitesian sikap parangenami, pelayanan nami, hata nami, nang pangurpio nami. Pakai mahami Tuhan, asa lebih heran lagi, asa hatam Tuhan benar-benar taridama siak kami. Halak bui mananda kami sebagai orang Batak yang kasar dan bersuara besar. Alai halak Batak na mangulu di bagasan hatan di Batak. Nang pebalga suara nami Tuhan. Alai tung na holong rohanami tua kadongan nami. Ima Tuhan ajari kami. Asa unang kami mangasahon diri nami. Alai tok-tok kami mangasahon guarmi di bagasan ngulu nami. Tarlumobi ma Tuhan di gudang ni paru kilo nami apala di tikion. Dunga masuk kami tu minggu na parculo di bulan Februari tahun 2020. Tuhan ra godang doa ka pergumulan, godang doa ka cita-cita nami na naing hucapai kami alai pos rohan nami Tuhan. Hodo na mangalehon na patut jalon nami, jala pos rohan nami Tuhan. Ido dang mabiar kami di situasi krisis nuaingon. Ala basado ho di kami. Wilala kami do
pangurupiomu roh Tuhami tepat pada waktunya. Alani papos rohanami maka porsiai ho. Papos rohanami Tuhan gabi pangula di hatam. Asa unang mabiar hami di akang ngulu nami. Asa pos rohanami hatam sungguh sangat mengurupi pertumbuhan di haporsion nami. Godang do aka persoalan waing nahuadopi hami. Baik masalah suami dan istri. Baik masalah anak dengan anak yang tidak akur. Baik masalah anak dengan orang tua. Dak boto hami Tuhan. Godang ni aka pergumulan na tua-tua kaya nakonna. Urupi nasida. Lehon solusi di nasida. Asabui hami Tuhan. Di bagasan keharmonisan keluarga. Moloho turut campur tangan di bagasan ngulu nami. Nang kesulitan ekonomi pe aka ruas ni huriam Tuhan. Lehon kecukupan. Ajari hami mandok mauliate. Alabui dope satu tikyok kami menikmati si panganon nami. Nang ahape dongan si panganon nami. Alai las rohan nami. Dilekodu du hami kecukupan. Ajar rohan hami. Papatar ma Tuhan tu bagasan rohan nami. Nabasa doho di hami. Songoninang. Akana bergumul di akana tua-tua. Di akayanakon naso dapot karejo. Homa na mangurupi aka usaha. Nang aka kepala rumah tangga na hona PHK. Ninalao mangaluli par karejo na baru. Dongani nasida Tuhan dinasa usaha nasida. Asabui toktong dileko kecukupan di nasida. Lau menutupi kebutuhan si ganupari ganup keluarga. Dia kana tua-tua. Opung nama kasih holi aka pahopo. Keluarga yang merindukan kehadiran anak di tengah-tengah keluarga. Tuhan, di paimana sida dolo melumem. Alani asi maruham Tuhan. Tungtangi maho dipangiduan nang disihol ni rohana sida. Di aka suara-suara baik. Di tonga-tonga ni keluarga nasida. Nang di aka ganup ina na sedang denggan pamatang nape. Homa na menjaga nasida. Leon hahipason satu saat melahirkan. Dia kaya nakon nami naso dapot rokap na Tuhan. Upasat hami tu bagasan tangammu. Homa na mga lehon rokap ima seorang jodoh yang takut akan Tuhan. Yang bisa menerima keberadaan pasangannya masing-masing. Nang dia kadongan nami, nanay mempersiapkan pernikahan akaya nakon nakaboru na Tuhan. Pasu-pasu maleon proses na denggan tu nasida asabui saluhut na mardalan do denggan. Dia kahami ina dot amada di bagasan parkarejuan. Pasu-pasu mahami di parkarejuan nami asabui hot hami mangulaon-ulaon nami di padau masian AKPHK. Tarlumobi Tuhan leon kecukupan di hami lao patupahon nasa kebutuhan akaya nakon nami. Songoninang Tuhan. Mulutung adong di tonga-tonga nami na hurang sehat nuwaingon. Homa Tuhan na mangalehon hama malum di hami mulak sian ingananon. Tanggal kon manasa sahit. Jalabui hami di bagasan lasteroa haipason. Mulak tu bagas nami be. Songoninang di akadongan nami na di bagasan parsahiton. Ima Suryani Saragi, Julius Ricardo Panjaitan. Mangatta Tambunan, Calvin Siregar, Edison Hutapea, Ani Laur Boru Simanjuntak, Gerhard Gurning Tumbur Firmanto Simanjuntak, Gimbal Dolok Salibu, Mirabel Simanjuntak, Joana Simanjuntak, Jauti Siagian, Nyonya Tapu Bolon, Sinta Boru Pangaribuan, Nyonya Batubara Boru Purba, Esther Boru Tapu Bolon, Naomi Tobing, Vera Tagalung, Luhut Parlinggoman Napitupulu, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Ferdinand Manurung, Nyonya Sihombing Boru Manurung, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, KM Sihombing Pantun Huta Barat, TP Nababan, Arnold Pribadi Baringbing, Dahlia Sariani Manuruk, Normani Sihombing, Samuel Lumban Gaul, Gloria Sinaga, Romi Hamonangan Samosir, Beni Daniel Marpaung, Sintua SP Hutasoit, Las Maria Boru Panjaitan, TP Simanjuntak, Nyonya Tambunan Boru Simanjuntak,
Nyonya Bastar manurung boru aruan, sintua mulia si manjuntak, maruhum tambunan, sintua daulat si tompul, Nyonya si tohang boru tapu bolon, pesta boru tapu bolon, Nyonya tapu bolon boru si manjuntak. Om magoar na satu hami di bagasan parsahiton. Radong dope akadongan nami na di bagasan parsahiton daku boto kami. Tuhan, ahape sahit nasida. Lehon maha mamalum marhitis yan ubat na pinangan nasida. Dot tangan dokter dot rumah sakit na dipake nasida. Lao manjalo hama malum. Siako Tuhan. Nang ditikyon secara khusus bono nami. Na tua-tua nami na lansia na ringgas. Ro tu bagas juroon. Lehon toktong di nasida haipason ganjang ni umur. Asaboy nasida marlas di roha. Laho. Marsaur dot ho di ingananon. Jala toktong ma. Lehon las ni roha di nasida. Laho mangulaon saluhu na. Padao ma sian parmaraan. Sian akasahit. Pasu-pasu manasida. Bungkus nasida marhite todim. Asa toktong jagom munasida Tuhan na tua-tua namion. Na kami napungu di sope saluhut na. Pasu-pasu kami Tuhan. Asa mula kami sian ingananon. Mambuan pasu-pasu na godang. Imaroha na sonang. Mauliate madiho Tuhan. Pake mahami songon. Saksimi nalau para raton barita. Asa boy dakkolan manangihon hatam kami. Alay gabi si ula hadingganon. Si ula hatane di bata kami saluhut na. Sesa jumolo dosa ng pangalesyon nami. Asa lamar nida kami di godang ni asin ni roham. Asa buy kami satu tikyon Tuhan. Toktong mandok mauliate jala buy marlas ni roha. Ala ni asi dohot pasu-pasum nau ku jalo kami. Di bagasan unduk dot serep ni roha. Jalo matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham. Amen. Marinde mahitahu tapasat peleakta. Bapa
Tauduti dohot ayat berikut jongjong mahita saluhna. Sai patau madiriku ale Tuhan, Bapa terhina ulimi Tuhan, suruh matulimi saur turaki, bain iya sakadohot barang yeki. Tatangnya koma peleata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni salut sileon leona denggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hami masian nani lehomi tuhami peleanami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asa parsiak kami peleanon, patimbul hon harajon muri tonga ni huriam, dohot di portibion. Muhai marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan nami godang ni sileon lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songo na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasarhon madamena tutondim. Atas nama pendeta, Sintua, Parhalado, tim musik, tim multimedia, Pasahatan Tuhita Saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Suruh
Suruh matang dimi